ХӀора шарахь долало къамелаш Раджаб баттахь Ӏамал ярх лаьцна. Бух бац, ял хир яц бохуш. Хьуна ца тоьа лераме ваша Дала шена чохь цӀий Ӏанадар, зулам дар хьарам динчу беа баттах цхьаъ и хилар. Хьуна ца тоьа элчан хьадис, Делера салам-маршалла хилла цунна, Делан дуьхьа цхьа марха кхаьбна волчун юьхь Дала жоьжахатех 70 шаран гена йоккху аьлла долу. Ӏабдуллах ибн Ӏаббас аьлла дош ца тоьа хьуна, шер чохь биъ бутт къастийна Дала, шайна чохь латийна къа доккха а хуьлуш, йина Ӏамал йоккха а хуьлуш аьлла долу. Къатадас аьлла: Дала даздинарг даздалаш, цуьнан лерам белаш, Дала даздинарг даздийр дац, хьекъал-кхетам болчо бен аьлла. Элчано динна Раджаб бутт, ШаӀбан бутт ца кхаьбна хьуна, кхаба аьлла тӀе а ца диллина хьуна. Бакъ ду, лераме ваша, ма кхаба, кхаьбча ял хир яц ца аьлла хьуна Делан элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна.